Pēnei i kite ana koe i te poito nā tua i te moana e pāpānū aere ra, me kore i te pae tapa taʻatai. Eaʻa tikāi rā teia ʻapinga, e eaʻa tāna ʻangaʻanga? Nā runga i te moana nui e nā roto i te au tai, e pērā te au kauvai mamaʻata koropini i teia nei ao, e au poito tētaʻi ei ʻakanoʻoʻia nō te koʻikoʻi i te au vāito o te reva e te au nūmero vāito o te moana. Nā roto i te ʻātuituiʻanga rōrō uira ki te ʻōpati ʻakamatakiteʻanga o te reva e te moana, tūkētūkē te au vāito o te poito. E maʻata katoa te au ʻapinga tā rātou ka vāito: te tūranga o te reva, me te ririnui o te matangi e tōna ʻaerenga, te vāito maʻana i roto i te māreva, e pērā te vāitoʻanga i te teiaʻa o te reva. Ko te au nūmero e te vāito o te au ngaru, te au tai, te vāito i runga i te tai me te au ngāʻi ʻoʻonu o te moana. Ko tētaʻi au poito tei tukuʻia, ko tā rātou ʻangaʻanga ʻua, ko te vāito i te teitei o te vai, ei tauturu i te ʻakakite mamao nō te ngaru tū. Ka tāʻangaʻanga ngā ʻōpati o te reva e te ʻōpati o te ngāʻi ʻakamatakiteʻanga ngaru tū i te au kimikimiʻanga tē ka rauka mai. Ka ō katoa mai te au ʻakamatakiteʻanga nō te ʻaerenga o te ngaru, te pukeʻanga i te au ngāʻi ʻakaʻaka o te tapa taʻatai. Ka riro teia au ʻakamatakiteʻanga ei tauturu iā koe i te parāni nō te au rā ki mua. Ka riro katoa ei tauturu i te pāruru i te au poti tautai, me kore paʻī tari tūroto e te kākō. Ka rauka katoa i teia au poito i te tauturu i te kimi i te au poti me kore paʻī me ngaro ki te moana. Tē riro nei te tauīʻanga reva i te ʻapai mai i te kino maʻata ki runga i te au ʻenua rikiriki me te au ʻenua o te pā ʻenua Pasifika nei. Ka riro katoa te koʻikoʻiʻanga vāito mei runga i te au poito ei puʻapinga maʻata ki te ʻakakoroʻanga o te kimi ʻoʻonu atu ki roto i te tauīʻanga reva, i te tauturuʻanga nō te ʻakakite mamao atu i te au ngāʻi tē ka pakari mai te maʻana o te tai e te tai ʻakakī. Tē ka riro ei manamanatā ki te ʻangaʻanga tautai e te kimi puʻapinga i te au ngāʻi tapa taʻatai e tē ka ʻapai katoa mai i te tai ʻakakī. Ka ʻakapēʻea i reira tātou i te pāruruʻanga i te au poito kia kore e kino? Me kite koe i te poito, ʻauraka e arapa kē atu. Me ʻaere koe nā tua i te moana, ʻākara meitaki, ʻauraka kia ʻakaū me kore kia tākinokinoʻia te au poito. ʻAuraka e tūtau i tōʻou poti nā te pae i te poito. ʻAkātea mamao i tāʻau au ʻapinga tautai mei te pae i te poito kia kore e tāʻiʻi. Me tāʻiʻi tāʻau ʻapinga tautai ki runga i te poito, ʻauraka e tīpū i te tūtau o te poito. Me kite koe i te poito i runga i te one i te tapa taʻatai, e mea tau kia tāniuniu atu koe i te au ʻōpita ʻangaʻanga o te ʻōpati o te reva. ʻAkakiteʻia ki tō tātou iti tangata, kia pāruru katoa rātou i teia au poito. E ʻangaʻanga puʻapinga tā te poito nō te pāruru iā tātou. Nō reira, e mea tau kia rave katoa tātou i tā tātou tuʻanga nō te pāruru i te poito.